Потому что бұл менің балалық шағымдағы бір есте қалып қоятын әндердің бірі. И былай айтсам, менің кумирім и ұстазым десем де болады. Сол кісіге қарап өстік, сол кісіден бір көптеген мотивация алдық. Болды. Бұл әнде махаббат бар. Махаббат сезем, обратно прошлыйға барып келген сияқты болатын сезімде боламын. Балалық шағыма барып келген сияқты сезімде боламын. История бұл әнді біздер кезінде дискіден және де тіпті кассеттен де қарайтын едік. Осы кісіні живой көрсек деп армандайтын едік. Кейін ол кісі жоқ болып кетті де, біздер енді өнерге
енді-енді келіп, есімізді жиып, енді-енді өнерге келіп атқан кезде бұл кісінің қайтып бір кембек жасаған есімде бір бағдарламада. Сондай бір болады ғой бір. Өшім балық шаққа барып келген бір сезімді береді. Осы әнді тыңдап өскен замандастар, құрдастар болсын, наслаждайтесь.